Ӕвӕдза, диссаг у цард. Ӕрдз дун-дуне цы аив ахорӕнтӕй сфӕлыста, уыдонӕй иу у арвӕрдын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ диссаджы хуызтӕ сразӕнгард кодтой адӕймаджы нывкӕнынадмӕ. Уӕдӕ йӕ ӕрдзы алыхуызон мыртӕ та зарын ӕмӕ цӕгъдыныл бафтыдтой. Аивадмӕ уарзондзинад йӕ туджы кӕмӕн ис, ӕрдз йӕ ахорӕнтӕ ӕмӕ йӕ мыртӕй кӕй фӕхъӕстӕ кодта, уыдонӕй иу у абон мӕ ныхасӕмбал, нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Кокайты Барис. Кӕдӕй-уӕдӕй ма сӕмбӕлдыстӕм, Барис. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм, кӕддӕр де сфӕлдыстадон фӕндагыл куы рлӕудтӕ, уӕд мӕм-иу ӕрбацыдтӕ радиомӕ. Ёсаз ма хъуыды кӕныс, уый кӕд уыдис, уый? Кӕцы аз уыди? Ой, ӕвӕццӕгӕн, кӕд 1970 азты, ӕнхъӕлдӕн, афтӕ уыдис, нӕ? Кӕимӕ ӕрбацыдтӕ, уый ма хъуыды кӕныс? Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, уӕдӕ дунейы ӕз дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Уый та уыдис Беслӕны хъӕуы инструменталон къорд куы сарӕзта Уалаты Барис. Ӕмӕ уыимӕ мӕм куы рбацыдыстут, хъуыды кодтай? Фӕлӕ уымӕй размӕ мӕ фыццаг зарджытӕ азарыди Мурат. Кӕй Мурат? Цырыхаты. Цырыхаты Мурат? Ӕвӕццӕгӕн, Рухсана, нӕ? Рухсана, Дауаты Роза, ды сӕ запись куы скодтай, нал ӕй хъуыды кӕныс? Куыннӕ ма ӕз дӕр дын уый кой кӕнын. Хетӕг, Урусов. Оли Курысты, Хетӕгкаты Володя. О, Чермен. Сихъоты. Ды сӕ куы ныффыстай. Ма уый фӕстӕдӕр уыдис. Уый фӕстӕдӕр нӕ уыдис афтӕ? Уымӕй райдыдта. Ӕмӕ ма ӕрхъуыды кӕн, тынг хорзӕй мӕ зӕрдыл бадардтон. Ды ӕрмӕстдӕр ныффыстай ниточку мелодии. Ӕрмӕстдӕр уыдон та йӕ гармони. О. Мелоди ӕмӕ гармони. Ӕмӕ йӕ уыдон та рацарӕзтой сӕхирдӕм. Аранжировкӕ скодтой. О. Ӕмӕ йод фыст ӕрцыдис цалдӕр зарӕджы. Уыдонмӕ хаудысты лирикон, дидинӕг. Дидинӕг, кӕд ме стъалы. Ме стъалы, мӕ уый та Барис азарыдис. О, ме стъалы азарыди Барис йӕхи инструментовкӕ. Къордимӕ. Йемӕ мӕм ёй ӕрхъуыды кодтон, йӕхи инструменталон къордимӕ куы рбацыдис фыццаджыдӕр, ёй ма хъуыды кӕнын. О, уыди, уыди. Каскӕ дӕр зарыд. Каскӕ, Алим Кишоковы ныхӕстыл. Уый ма. О, уый ма каскӕйы лауреат дӕр ма сси. Ӕз консерваторимӕ куы бацыдтӕн, уӕд ӕрцыдтӕн паркмӕ. Сӕ конкурс парчы цыди Сокольники, зӕгъгӕ. Ардыгӕй Беслӕныхъӕуы ацыдысты Уӕдӕ, уӕдӕ. Инструменталон къордимӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уӕд ныццыдтӕн уырдӕм, уӕд мӕ ауыдта, зӕрбадтӕн адӕм астӕу. Ӕмӕ-иу куы азарыди мӕ та ӕмдзӕгъдгӕн куы байдта, уӕд мӕ мӕ къух ӕрбадардта ӕмӕ афтӕ: Среди вас находится композитор. Мӕ мӕм ӕвдисы, уӕлмӕ дам сыс. Мӕ ӕз дӕр сыстадтӕн мӕ. Мӕ сӕрӕй акуывтон, мӕ ӕрбадтӕн. Мӕ райстой фыццаг бынат. Фӕци конкурс, уӕд ӕз рацыдтӕн мӕ баристӕ рацыди мӕ адӕм рлӕудысты. Бузныгтӕ кодтой. Бузныгтӕ кодтой. Мӕ та афтӕ дуне адӕм рлӕудысты. Мӕнӕ мӕм ахӕм диссаг фӕкасти. Уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Дӕ сывӕллоны бонтӕ арвыстай ам Дзӕуджыхъӕуы Хъесайы фырты уынджы. Нӕ? Афтӕ уыди? Цы бинонтӕ уыдыстут? Ну, мӕ мад, мӕ хо, мӕ хистӕр. Ӕртӕйӕ уыдыстут? Мӕ мад бирӕ азты фӕкуыста мӕнӕ чулочный красильный цехы. Цъындагӕнӕн фабрикӕйы. Мӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕ иу ӕрбахаста, мӕ мӕ цъындатӕ сӕры сбадын кодта, мӕ иу кастӕн, уый та-иу йӕ цырыхъыты резинӕ цырыхъыты мӕ фартукимӕ ратӕх-батӕх кодта, куы иуыздӕм, куы иннӕздӕм. Уый ӕз бахъуыды дардтон. Гыццыл ма уыдтӕ, ӕмӕ дӕ кӕимӕ ныууагътай, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдис ӕмӕ нӕ? Трех смены куыстуат ӕмӕ уыди Стахановкӕ дӕр. Бирӕ азты уыди Стахановкӕ йӕ къам. Раздагдӕртимӕ, ома, куыстуаты. О, почетный ауыгъд уыди. Йӕ къам. О. Дӕ хо дӕуӕй кӕстӕр уыдис? Мӕнӕй хистӕр. Дӕ хистӕр уыди дӕ хо? Мӕнӕй хистӕр. Ӕмӕ куыд лӕппу уыдтӕ? Ӕз Фыдуаг лӕппу уыдтӕ? Фыдуаг дӕ, фӕлӕ тынг фыдуаг. Цау? Тынг фыдуаг. Нӕдтытӕ дӕр лиу ӕрцыдис. Ну, да, да, да. Германы лӕппутӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕбыцӕу вӕййынц, ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыдтӕ? Ну, мӕныл дӕр иу хауди уыд. Барбай дӕр. Хъӕбысӕй дӕр хӕцыдтӕ? Да. Иу хатт чемпион дӕр сдӕн, да. Ой, дын Ой, дӕр ма дзы ис. Да, да. Барис, фӕнды мӕ ма зонын, ам музыкалон скъолайы ахуыр кодтай? Армийы куыстытӕн. Армийы куыстытӕ уыд? О, армийы куыстытӕн. О, да, о, да. Уыцы карынӕй бацыдтӕ? Армийы куыстытӕн, ну, ам фыдӕн училище строительное, ГПТУ, училище дӕр, вот ГПТУ, как штукатур-маляр. Ома армимӕ куы ацыдтӕн, уӕд стройбадмӕ бахаудтӕн. Счет уырдыгӕй уым та сахуыр кодтон сантехник ӕмӕ электросварщик. Ома уже уыдтӕн дипломированный электросварщик. Уый дӕм цал, цал цас зонындзинӕдтӕй ма рацӕныр? Ӕмӕ куы ссыдтӕн, уӕд хъуыдытӕ кодтон, ардыгӕй куы цыдтӕн армимӕ, уӕд мын балӕвар кодтой гитарӕ. Гитарӕ, мӕ зонгӕ дӕр кодтон, кӕцы знагыл хӕцын хъӕуы. Фӕлӕ мемӕ ластон, уым гыццылгай, гыццылгай. Сахуыр дӕн ӕмӕ. Ӕз ма дӕ уымӕй фӕрсинаг уыдтӕн, кӕд ӕмӕ кӕцы ран ӕмӕ цы, цы уавӕры дӕм ӕрцыдис уыцы зонд ӕмӕ музыкӕ фыссын райдайай? Уый бирӕ фӕстӕдӕр. Армийы кодтон, мӕ гитарӕ райстон, мӕ уже сахуыр дӕн. Зарын дӕр гитарӕй цӕгъдын. Мӕ цы зарджытӕ кодтай? Мӕны, мӕны фыццаг мӕнӕ ахӕм блатной зарджытӕ дӕр кодтон. Кӕй фӕхонынц. Дворовые. О, дворовые. Еще эстрадӕмӕ гыццылгай рахызтӕн, цыдӕр эстрадӕтӕ фехъуыстон. Мӕ афтӕ зардтӕн, уый фӕстӕ ма ацыдтӕн горӕтмӕ нӕ раивтой. Уым та детский сады куыстон сантехникӕй. Вот, ӕмӕ уым дӕр афтӕ зарыдтӕн, сывӕллӕттӕн дӕр зарыдтӕн. Уӕд ӕппӕты фыццаг цавӕр зарӕг сывзӕрди дӕ хъуыдыйы? Дӕхи, дӕхиуыл кӕй банымадтай, дӕхи зарӕг, зӕгъгӕ, уый цавӕр зарӕг уыдис? Ӕмӕ дын дарддӕр нӕ радзырдтон. Армийы куыстытӕн уӕд хъуыдытӕ кӕнын херц кӕнон кӕцы Ӕмӕ газет райстон мӕ ацыдтӕн ӕфтӕмӕ. Уым тигъыл лӕууынмӕ газет кӕсынмӕ фӕст. Училище искусств принимает без музыкальной подготовки на пункт просвет Отделение. Да, отделение. Мы зӕгъӕм, без музыкальной подготовки война гыццыл фӕййӕд кодта, ныфс радта. Мӕздӕр ацыдтӕн училищемӕ, абон бон хъуыды кӕнын, уӕд дзы уым уыди Бериев ӕмӕ Кокойти Агундӕ. Ӕмӕ сын бацыдтӕн ӕмӕ сын дыууӕ зарӕджы акодтон. Гитарӕимӕ? О, гитарӕимӕ. Мӕ мӕ райстой, вот мӕ райстой подготовительный курс. Уый фӕстӕ бацыдтӕн первый курсмӕ ӕмӕ ма ӕвӕццӕгӕн иу аз, аз дӕр нӕ кӕд азӕрдӕг. Ӕмӕ мӕ хъусы музыкӕ райгуырд. Афтӕ фехъуыстай? О, фехъуыстон. Хуымӕтӕгӕй? О, о. Гъемӕ, гъемӕ ацыдтӕн нӕхимӕ мӕ йӕ ныффыстон. Куыд? Цӕуыл? Мелодийы ныффыстон магнитофон. Магнитофоны. О, ӕмӕ уым ныффыстон. Нырма уже нотӕтӕ байдтон ахуыр кӕнын. Культпросвет ахуыр кодтам нотӕтӕ, гыццыл грамотӕ, афтӕ. Ӕрдӕ уаты рудзынг разӕй иу мелоди райгуырди. Мӕ уыцы мелоди хъуыды кӕныс? Мӕ йын ном не сӕвӕрдтай? Мӕ йӕм раздӕхдзынӕ? Обязательно. Вот бацыдтӕн Цӕгӕраты Гигоры завод. Радиойы куыста. Ӕмӕ афтӕ равдыстон мӕ мелодитӕ. Афтӕ иу иннӕйыл Фӕцалхтӕ. Ӕмӕ равдыстон училищейы лӕппутӕн мӕ сахуыр сӕ кодтой. Ӕмӕ цагътой мӕм, загътой, ноджыдӕр ма фыс. Мӕ афтӕ ноджыдӕр иу иннӕйы фӕстӕ мӕ уже куы базыдтон, музыкӕ мӕ боны фыссын, уӕд райстон ӕмдзӕвгӕтӕ Гер Рухсаны, уый уже Геор Хъайтыхты Георы фыст ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ дидинӕг дӕр афтӕ райстон, уый дӕр раздӕр райгуырди музыкӕ. Райстон ӕмдзӕвгӕтӕ Джиоты Хазби. Ӕмӕ кӕрты дзӕбӕх сбадтысты сӕ кӕрӕдзийыл. Ӕмдзӕвгӕ дӕ-иу йӕхӕдӕг сразӕнгард кодта, цӕмӕй-иу музыкӕйӕ сфӕлыст. О, раздӕр ӕй нӕ зыдтон, фӕлӕ уже куы базыдтон. Куы-иу бакастӕ, уӕд-иу сразӕнгард кодта музыкӕ ныффыссын. Афтӕ йӕ ӕмбарын. Мӕн ма хъуыды кӕныс мелодия для трубы с оркестром? Для трубы с оркестром. Уый дӕр куыд райгуырди, рацыдтӕн училище, ӕмӕ мӕ хъусты хой райгуырди. Тигъмӕ куы ныццыдтӕн, уӕд мӕ лом чидӕр амбӕлди нӕхиуӕттӕ. Ныхӕстыл фӕдӕн мӕм атахти. Ӕнӕхъӕн къуырийӕ фылдӕр ӕз нӕ цух кодта, нӕ, фӕлӕ мӕм нал цыди. Хъуыды кодтон, фӕлӕ мӕм нал цыди. Мӕ куы фӕцӕйцыдтӕн мӕ училищемӕ, уӕд райхъуысти. О, ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтӕн нӕхимӕ. Мӕм нитӕ ӕмӕ йома зард афтӕмӕй баззад. Ӕз оркестримӕ О, уый фӕстӕ ды кинойы дӕр кинойы дӕр спайда кодтон. Училище куы фӕдӕ, Уӕд ӕвваст ацыдтӕ консерваторимӕ? Культпросветны уыдтӕн ӕмӕ мын бар нӕ лӕвӕрдта уыцы диплом консерваторийы. Бацӕуын. О, ӕмӕ мӕн та хъуыди уже композиторский. Ӕмӕ куы фӕдӕн училище, уӕд ӕз ацыдтӕн уӕртӕ Хъахъхъӕдурмӕ акуыстон, мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Хъахъхъӕдуры цӕмӕй куыстай? Сывӕллӕттимӕ хор скъолайы. Ӕмӕ уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхтӕн мӕ бацыдтӕн теоретическое отделениемӕ. Бери Албегмӕ ахуыр кодтай? Ушаковмӕ. Куыдӕй кӕныс? Куыннӕма. Хормейстер куы уыдис. Ӕмӕ ацыдтӕн Мӕскуыйы консерваторимӕ. Мӕн дзырдтой, кӕдӕм цӕуыс, чидӕр райсдзӕн уырдӕм. Азтӕ дыл фылдӕр цыди, цы мбӕлди, уымӕй. Уырдӕм бацӕуынц ӕвзонгӕй уымӕ афтӕ саздзыдӕй, стӕ саздзыдӕй, дӕуыл та цыдис 10 ӕмӕ 20 азы. Куыддӕр райстой? Ныццыдтӕн, мӕ равдыстон мӕ зарджытӕ, мӕ уацмыстӕ. Мӕ мын загътой, бафӕлвар, бафӕлвар. Уый та уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ Сӕ хъус сӕм ӕрдардтой, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд ахуыргӕнджытӕ афтӕ ӕнхъӕлдыстай, мӕн ног ахуыргӕнӕг ӕрбацыди. Дӕ кармӕ гӕсгӕ, кӕддӕр мын ӕй дзырдтай Тихон Хренников узӕлыди дыл. Ома, цӕмӕй дын ӕнцон... Йӕ цӕст дардта. Йӕ цӕст дӕм дардта. Дардта мӕм йӕ цӕст, ӕмӕ руаджы. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ахуыр та кодтон Альберт Смышнимӕ. Леманимӕ. Арис, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы цы уацмыстӕ ныффыстай, уыдонӕй ӕз кӕцыйы зонын? Струнный квартет, трехчастный. Ие ам дӕр фысгӕ дӕр кодтай, уым дӕр ӕй цагътой, ам дӕр ӕй ныффыстай. Фортепианных вариаций, еще соната для виолончели и фортепиано. Зарджытӕй та? Зарджытӕй, раст куы зӕгъон, уым классикӕ. Полифония ӕмӕ уымӕй дарддӕр. Цы мын дзырдтой, уый кодтон. Мӕ куыст дипломы уыди поэмӕ симфонические Аланы и Нарты. Уый дӕр нӕм фыстӕй ис. Баскаты Казбек разамынд лӕвӕрдта, уӕд рӕстӕг ӕмӕ хоимӕ фыст ӕрцыдис уыцы симфонион поэмӕ Аланы ӕмӕ Нарты, зӕгъгӕ. Ӕз ма фехъуыстон, Вероникӕ Удараты уый дӕр ныффыста Мӕскуыйы. Цы ныффыста? Мӕ поэмӕ. Кӕцыйыл дзы баууӕндыдтӕ зарӕггӕнджытӕй? Фылдӕр дзы уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы зарӕггӕнӕг цыдис? Дӕ зарджытӕ дын чи акодта, уыдонӕй? Ӕрдын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц. Искӕй зӕрдӕхудты дӕ бацӕуын нӕ фӕнды, нӕ? О, нӕ мӕ фӕнды. Чи зардысты мӕ зарджытӕ, уыдон дзӕбӕх зарынц мӕ зарджытӕ. Алчи дӕр дзы йӕхи ргонау. Ӕрмӕнӕ каскӕ чи у, каскӕ, уый ӕз нырма куы ахуыр кодтон, уӕд мын фӕстӕ цыди. Ӕмӕ йӕ азарыди Балаты Барис мӕнӕ дзырдтон, нӕ? Фӕстӕ. Азарыди Бӕцӕзаты Юрик. И пробился из-под каски ржавой с лепестками алыми цветов. Выйдет в поле девушка-горянка и, склонясь над каскою стальной, вдруг увидит маленькую ранку на солдатском шлеме под звездой. Погрустит, потом пойдет калиной, и умчится девичья тоска. Только мать, что не дождавшись сына, не снимает черного платка. Только мать, что не дождавшись сына, не снимает черного платка. После каски рожь заколосилась, облака над каскою плывут, и цветок, что из-под каски вырос, жизни все бессмертникам зовут. А весной зазеленели травы, полетели гуси на восток, и пробился из-под каски ржавой с лепестками алыми цветов. А весной зазеленели травы, полетели гуси на восток, и цветок, что из-под каски вырос, жизни все бессмертникам зовут. Канд лирикон зарджытыл не рынцади дӕ сфӕлдыстад. Героикон зарджытӕ дӕр, уӕдӕ ӕфсӕддон зарджытӕй дӕр бирӕ ис дӕ уацмысты хсӕн. Мӕ уыдон тыххӕй дӕр ма иу-дыууӕ зарӕджы кой скӕн. Ис мын дзуӕртты зарӕг дӕр. Авд регахы дзуары зарӕг, нӕ? Уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ мын ныффыста Джиоты Хъазбег. Тынг дзӕбӕх фыссы. Йемӕ ӕз бирӕ зарджытӕ скодтон. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕг дӕр рауади, Оля куы фехъуыста, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ йӕ скодта ӕмӕ йӕ зӕрды ныффыстой. На Мӕнӕ Мӕскуыйы мын уыди иу концерт хӕстон зарджытӕ. Ӕмӕ дзы бирӕ зарӕггӕнджытӕ уыдысты Мӕскуыйӕ. Нӕхиуӕттӕй дӕр дзы уыди. Уыцы концерты военный хор МВД России Елисеев, зӕгъгӕ, уыцы коллектив мын ӕмӕ мын мӕ концерт тынг срӕсугъд кодтой. Войны великой не слышны раскаты. У ветеранов правнуки растут. Вот только вы по-прежнему солдаты. Бои ночами спать вам не дают. Мои друзья, мои орлы себе, Как много света в лицах простых. Не хватит мне цветов по всей России, Осыпать упавших и живых. Уый дӕр зонын, ӕмӕ Къостайы уацмыстӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты дын. Ӕмӕ уыдоны уыцы ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ кӕй скодтай? 8 азы размӕ мын уыди концерт Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл пионерты галуан. Фӕлӕ мӕнӕ куы рацыди иу аз, дыууӕ азы, уӕд ирон фӕндыр чи у йӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕты, уый иууылдӕр музыкӕйыл сӕвӕрдтон. Мӕнӕ кӕддӕр Ирыстоны гимн куы взӕрстам ӕмӕ къамисы уӕнгтӕм цы уацмыс ӕрбахастай, уый дӕр уыди Къостайы ныхӕстыл фыст. Гимны хуызы ӕрбахастай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ адӕмы хсӕнмӕ рацыдис. Къостайы юбилей куы уыди Мӕскуыйы, уӕд ӕй Агундайы хор азарыди. Стӕй йӕ репертуары уыцы Иннӕ ахӕмӕй ма мӕм ис зарджытӕ рагӕй. Хорзӕй баззайы Ир ис ахӕм чиныг. Хион бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕй мӕ алы фыссӕгыл дӕр иу зарӕг ныффыстон. Се мдзӕвгӕтӕ мӕ дзы Кокайтӕй дӕр ис, Тотрадз? Бекойтӕй дӕр ис, ӕз Бекойты хӕрӕфырт дӕн. Ӕмӕ уӕд сывӕллӕттӕн кӕй фыссыс, уыдон фӕсфӕд нӕ аззадысты? Гыццыл аззадысты, раст зӕгъон. Фӕлӕ кӕй скодтон, дӕ зарӕджы скодтон, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгон сӕ зарынц. Шабита, шабита, разаучила, Ссётын фортепианойы дӕр фыстон. А, уацмыстӕ? Ӕмӕ мын дыууӕ хатты скодтой концерт. Афтӕмӕй акӕс-ма, кӕцӕй райдыдтай ӕмӕ дӕм цал хуызы куыст зоныс, уый дын зӕгъай сварщик, уый дын зӕгъай арӕзтадон куыстытӕ се ппӕт дӕр. Дӕ хъуыдыйы ӕндӕр куыст кӕнын никуы уыди, музыкӕ фыссын нӕ, фӕлӕ ӕндӕр исты куыстыл фӕхӕст уӕвын дӕ зӕрдӕ никуы уыди? Мӕнӕ нывтӕ кӕнын байдыдтон. Ӕнӕнхъӕлӕджы? О, дӕ, 40 лет. Никуы нывтӕ кодтон мӕ цард-цӕрӕнбон. Фын федтон, ныв кӕнын уый. Мӕ хойыл бафӕлвӕрстон ма. Фын, ома куыд федтай фын? Цыма ныв кӕныс? Цыма ныв кӕнын уый. Мӕ афтӕ бафӕлвӕрстон. Ӕмӕ уӕддӕр фыццаг бӕлас сныв кодтай, ӕви дидинӕг сныв кодтай, ӕви цы уыди дӕ фыццаг ныв? Фыццаг ныв ма телевизор сӕр уыди, гыццыл светильник. Ӕмӕ зӕгъын ахуынджылкӕ. Мӕ афтӕ мӕ дипломат ӕрвырдтон, мӕ байттон, тӕххытӕй байттон. Кърандасӕй? О, кърандасӕй. Ӕмӕ кӕсын мӕ гыццыл цыдӕр мӕлӕты дзӕбӕх мын уади. Мӕ уӕд Дӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди? О, тынг рӕсугъдӕй скодтон. Ӕмӕ кӕсын мӕ морты къулы Ленин кӕсы. Ӕмӕ зӕгъын Ленин афырвал. Мӕм уый дӕр мӕ уый дӕр ахӕм дзӕбӕх ӕз фӕгӕпп кодтон ӕмӕ дзы Пушкины ссардтон. Пушкин, мӕ Пушкин дӕр рауади, мӕ уӕд Фӕцалхтӕ. Ӕхсӕв бонмӕ мӕ къултыл цытӕ уыди, Уыдон фӕныв кодтай? Цытӕ уыди. Уыдон сныв кодтон. Фӕстагмӕ цы скодтон мӕ мадмӕ мӕ фыды къам. Афтӕ кастӕн мӕ афтӕ. Ма дын ӕцӕгдӕр рауадысты? Тынг дзӕбӕх. Просто зӕгъӕнтӕ нӕй. Ӕмӕ сӕ... Мӕ бой равдыстон Айларты Таймуразӕн. Таймуразӕн. Мӕм загъта, ей, ӕмӕ краскӕтӕй бафӕлвар. Ӕз дӕр краскӕтӕ ӕлхӕдтон. Краскӕтӕ нӕ, фӕлӕ кърандӕстӕ, цветной кърандӕстӕ. Ӕмӕ мын уыди концерт разӕнӕздӕй, куыд турбазӕты гитарӕимӕ. О, йедмастӕн Урсдонмӕ. Мӕ уым уыди базӕ Юнес хуынди. Мӕ хом изӕрӕй радтон концерт. Мӕ ацыдтӕн ортӕ дон кӕми назгӕ кӕй кӕнынц. Уыцы рдӕм ацыдтӕн, хиды сӕрты ацыдтӕн, мӕ дзы мӕсыгыл мӕ хом ӕрбадтӕн мӕ уыцы кърандӕстӕй мӕсыг скодтон. Ӕмӕ мӕм ахӕм диссаг фӕкасти цветной. Кӕй дын рауади? О, кӕй мын рауади, афтӕ дзӕбӕх мын рауади. Дыккаг бон пианино заводмӕ ацыдтӕн, моргӕй куы рацыдтӕн, уӕд кӕсын мӕ хур уже аныгъуылди хохты сӕр. Ӕмӕ дзы афтӕ рӕсугъд зынди. Пианинойы заводмӕ та цӕмӕн ӕфтыдтӕ? Уырдӕм мӕн ӕмӕ струнатӕ хъуыди гитарӕйӕн. Ӕмӕ уырдӕм ныццыдтӕн. Моргӕй куы рацыдтӕн, уӕд ахӕм пейзаж федтон. Хӕхтӕ дӕм разындысты? Афтӕмӕй ризӕрина, ӕмӕ хӕхтӕ хорз нал зындысты. Ссиод уӕларв дӕр ӕртары, хур афтӕ касти уырдгӕй нӕ мӕ афтӕ баззадтӕн кӕсгӕй. Мӕ хойы куы рцыдтӕн мӕ хӕдзармӕ, уӕд ӕй афтӕ на память, зӕгъгӕ, той скодтон. Мӕ хо цы дыууӕ нывы дыккаг бон куы бацыдтӕн, мӕ равдыстон Таймуразӕн, Таймураз. Ей, ды дӕ настоящий художник. Давай-ка, райс краскӕтӕ мӕ рисовать кӕн, зӕгъгӕ. Ӕз дӕр атахтӕн мӕ фырцинӕй мӕ краскӕтӕ нылхӕдтон. Ацыдтӕн къӕхты сӕрмӕ ӕмӕ хом фыццаг хатт скодтон. Уӕлӕмӕ ацыдтӕн, базар скодтон. Никӕй бауыдта, уый мӕ фыццаг уыди. Афтӕ дӕсны арӕзт уыдис. Ӕмӕ уӕд нывгӕнджытӕй Таймураз йеддӕмӕ ма искӕй зӕрдӕмӕ фӕцыдысты дӕ нывтӕ нывгӕнджытӕй? Бидоев тынг дзӕбӕх отзыв загъта, уӕдӕ Келехсаев дӕр, Магрез, Магрез, уый дӕр тынг тынг дзӕбӕх Уыдоны ныхас уый стыр стыр курдиат у. Уӕдӕ сӕ цӕдисмӕ куыд бахаудтӕн? Цӕдисы дӕр дӕ? Уӕдӕ. Нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг дӕр дӕ? Уӕдӕ. Ёй нӕ зыдтон ӕз. Ӕз дӕн дыууӕ цӕдисы. О, композиторты цӕдисы. Уӕрӕсейы композиторты цӕдисы уӕнг. Дыууӕ цӕдис. Равдыст саразай, уымӕн цал нывы хъӕуы? Том равдыстон сто Сӕдӕ куысты скодтай? О, ӕмӕ Дзантиаты Юрий куы рбацыди, уый йӕ дыууӕ цӕсты куы федта, уӕд афтӕ цин кодта. Хайдер дзӕбӕх у, мӕнӕй дӕр дзӕбӕх у, хайдер. Ӕмӕ мӕм цӕдисмӕ уый руаджы бацыдтӕн. Мӕскуымӕ сӕ арвыстой. Хъӕлӕстӕ бирӕ нӕ райстон. Ӕмӕ Мӕскуымӕ арвыстой мӕ документтӕ ӕмӕ мӕ Мӕскуы райста. Сӕ цӕдисмӕ. Ӕмӕ куыстытӕ афтӕ дӕхимӕ дарыс, ӕви сӕ уӕйтетты дӕр кӕныс, ӕви ӕви Уый дӕр дзы акодтон, рӕсӕгын хъӕуы лӕвӕрттӕ дзы тынг бирӕ Мӕнмӕ дӕр дзы иу ныв ис, хӕхты нывтӕ. Мӕ дӕр ма ныв кӕныс? Хердӕр кӕнын, мӕнӕ мын тагъд рӕстӕджы уыдзӕн ахӕм фадат, ӕмӕ байдайдзынӕн цыдӕр заготовкӕтӕ мын ныв кӕнын. Кӕнын уыды, уыды, уыды. Ӕмӕ йӕ ныр цӕмӕй ныв скӕнай, уымӕн ахорӕнтӕ ӕртӕккӕ тынг зынаргъ сты. Тынг зынаргъ. Ӕмӕ дӕм кӕцӕй цӕуы? Кусгӕ искуы кӕныс уӕвгӕ? Филармонийы дӕр руаджы. Руаджы, уымӕй цӕрыс. Барис, йӕ зӕгъӕм афтӕ. Чидӕр дӕ бафарста, цы хуызы лӕг кӕсыс дӕхимӕ? Ӕз амондджын лӕг дӕн фыццаджыдӕр. Цӕмӕй хоныс дӕхи амондджын? Амондджын уый тыххӕй хонын мӕхи, ӕмӕ мын ис заманайы лӕппу, заманайы чызг, мӕ бинонтӕ. Уымӕй амондджындӕр цы хъуамӕ? Уый. Мӕ алы хъуыддаг дӕр ӕз мӕхи кӕй ссардтон ӕмӕ мӕнӕ зарджытӕ фыссын зонын, уый мӕнӕн Стӕй ныв. Нывгӕнынады дӕр. Все нывгӕ. Уыдон мӕнӕн сты мӕ царды ахсджиагдӕр. О, ахсджиагдӕр. О. Ӕмӕ уӕд дӕ цотӕй дӕу ничи бафӕзмыдта? Мӕ чызг уый дӕр фӕци лицей, уый фӕстӕ Мӕскуыйы консерваторийы, цалдӕр хатты лауреат сси фортепиано. Ӕмӕ Терта фӕци ассистентура стажировка Брюсселе. Сӕ мад та ахуыргӕнӕг у, мӕ сывӕллӕттӕ. Кандидат наук, доцент, вот институт педагогический ӕмӕ ӕхсӕзӕм къласы чингуыты ахуыр кӕнынц йӕ рауагъд чиныгӕй. Ӕз ӕй афтӕ дзырдтон, ныв кӕнын байдыдтон ӕрӕгмӕ. Уӕдӕ ӕмдзӕвгӕтӕ байдыдтон фыссын ӕрӕгмӕ. Уӕдӕ бинонты ӕрхастон ӕрӕгмӕ. Я успел заскочить в уходящий поезд, в последний вагон, в последнюю дверь. Алцыдӕр дын бантыстис, цы музыкӕ, цы нывгӕнинады, уӕдӕ дӕ кӕстӕртӕ дӕр афтӕ, алцӕуыл дӕр адӕм сӕ цӕстмӕ сӕ хъус ӕрдардтой, дӕ сфӕлдыстад дыл дӕ къух куы никуы сисай, уый тынг фӕнды. Афтӕмӕй дын стыр бузныг, кӕй саккаг кодтай, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, абон фембӕлдмӕ ӕрбацӕуын бантысӕд дын бирӕ. Ӕз кӕд цыдӕр равдыстон, уӕд дӕ куыст дӕр ис, дӕ цӕст мӕм дардтай, мӕ зарджытӕ мын бирӕтӕ ныффыстай. Булат дӕр, Бӕцӕзаты Юрик, Деларес дӕр, Билаонты дӕ зарджытӕ. О, Медоева Светӕ дӕр. Бирӕ, бирӕ, бирӕ. Бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Ӕнӕниз уӕнт, амондджын уӕнт, бирӕ-бирӕ азты куыд цӕрой, Хуыцау ахӕм арфӕ кӕнӕд. Алы адӕймаг дӕр йӕхи ӕмбарынхъом куы фӕвӕййы, уӕд йӕ фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ йӕ размӕ сӕвӕры алыхуызон хӕстӕ. Куыд сӕ сӕххӕст кӕны, уымӕн та ӕвдисӕн вӕййынц йе нтыстдзинӕдтӕ. Кокайты Барисимӕ ныхасгӕнгӕйӕ мӕм сывзӕрд ахӕм хъуыды, ӕмӕ йӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕппӕтӕй ӕххӕст нӕма сты. Чи зоны, ӕмӕ ма сӕм курдиатджын Барис ноджыдӕр исты бафтауа. Бантысӕд ын.